Chaplaimani je potrika rok nugwi tam reaction bwkhao kok sai tongkha nini? Belai kheno hambai. Ang Atul Debbarma, GS haba paijak Tiprasa Hamkrai Mothani. Chwngbo Kokborok movement pho Kokborokni je 55 ta NGOs group tongmani, oboni moide chwngbo tongo haba paijak rok. Hwnkhe tini abo mar kheno bwkha khakchangma kha khamkha chwngbo nugwino potrika rogo je exam board ni exams o Roman script bai Kokborokno swimano khe FIR khlai di hwnwi instructions given by President of Tripura Madhyashikha Parishad, hai diba na? Tai obo khub bedonadayok. Puila nang sana naio bedonadayok, tei bo bahai khe, mane bo bahai khe aswk sahos mankha, o kokno sana bo mar kheno kok kotor. Puilano ang sana naio, protekta educated borok chwng kaham kheno saimano Bharatni Songbidhano under Article 46 of Indian Constitution, je kunu jati gusti nijini kokno swinani, nijini kok bai porinani, nijini script no choice khlainani, aboni pura clear odhikar tongo, abono hwno fundamental rights. Hwnkhe o fundamental rights somonde o president bo saimana hwnwi ang kha khlaio. Phiyaba saimanmani pore bo, bo kok samani markhang kok torkha. Hwnkhe ang mone khlaio, bo to violations of constitutional je chini article tongmani, obono ni against te bo kok sao hwnkhe chwng hwnwi tangwi na bini against te FIR khlai ang naiba hwnwi ai. Hwnkhe ang aboni bagwi naino tini nokno media ni madhyome chini takhuk bukhuk dophani joto sikla bura bwrwichwk bwrwi sikli sakla jotono no ang appeal khlaio. Phaidi kok baksa bini against se chwng tabuk FIR khlai sina hwnwi nai. Bono sabo odhikar rwkha bo, obo sanani bagwi nai. Obono main ani bwkhani bedona samani, bwkha kakhammani, bono kok, chwng jotono tini oro meeting tongo, meeting o ang bo kokno sadi hwnkhe ang kokno sanai, tei kunu kok kwrwi chwng bono bini against te FIR khlainai. Criminal offense. Tini message rok mankha, Khowai district kwbangma borok no ano phone bo khaikha tei message rok rwkha. Ang ma kheno ang belai shock wngkha, tangwi borok omo hai khe react khaikha na. Tamni hwnle nirok salnwi saltham swkang nukha na chwng board visit khaimani. Chwng aro belai very respectfully chwng president no chwng request khaikha. Chini je demand, students rokni je demand no government no request khaigwi omono place khaigwi. But tini I am very shocked tangwi omo hai khe kaisa statement rwkha na hwnwi. But chwng student no appeal khainai, nirok panic ta wngdi. And nirokni je muchukmani Roman script, amoni nirok swidi. Parents rok nirok support khaidi nirokni chwrai rokno. Tamni hwnle baksa kwbangma parents kirigwi mano. Chwng muchugo chini students rok bright future wngthung hwnwi. Chwng borokni future bai thwngani thai. But kha tordi, kha rakdi. Nirokni loge chwng tongo. Chwng jeswk phano khorang tisai tongo, nirokni support kwrwi hwnkhe chini movement success wngo. Boni bagwi parents, students, nirok ta kiridi. Chwng TSF nirok nugo, chwng nirokni loge bachanai. And je teacher rok, nirok panic ta wngdi. Chwng nirokni against mungsa action naiya. Chini fight hinkhe board, government, borok se decision rwnai. Nirok ba borokni kok khwnagani. Boni bagwi nirok panic ta wngdi. We respect all the teachers. Chwng clear message rwna naio je board tei government no chwng second Manipur state muchungya. Chini hao, we are very peace loving people. Chini je demand belai no peacefully chwng place khai tongo. Chwngno bound ta khaidi je chwng step nagani bagwi chwng appeal khainai government no. Nirokni je omtahai decision, ill treatment toward the indigenous people, nirokni omtahai behavior, chwng amono chwng belaino ta hwnai chwng uansukmaya je omtahai khe ill treatment khaijagano hwnai. Chwng to takswk jora kwchang kwchang kheno chini demand place khai tongo. Government rok chwngno bound ta khaithung. Chini bwskango movement wngnai. Omtahai khe je message chwng tini nukmani, amo clarification rok wngthung je board ni president bo clear message rwthung, bo tangwi omthai khe statement rwkhana. If not, TSF will be bound to take further step. Chwng twma chini decision no nirok nukgano, board ni taraf theke mungsa respond kwrwi hinkhe. And chwng ang nukha je government ni notification kaini script bai no question paper set wngthung hinwi. But chwng nugwi tongo Bengali script bai simi no question paper set khaijakmani. Amono bo clarification rok wngthung. And chwng respect khai all the script, but board je sakha je board ni president bai malai pro chwngno sakha je majority student no Bengali script bai swigwi hinwi. Amo nirok no student sinai. This time Roman script bai swidi. Chwng je mansak khorang tisana, but nirokni support kwrwi khe chini je khorang tisamani amo ereng wngnai. Boni bagwi nirokno appeal khainai parents, chini je phano movement wngthung, students rok nirok ready tongdi. Chwng immediately chwng board ni taraf theke mungsa respond maya, chini bwskango chwng decision chwng declare khaiyano. Actually abo chini Tripura rokni, not only Tiprasa rok simiya, overall Tripura whole ni bagwi abo belai no kaisa lachima singcha. Abo hai gothona rok kunu din bo ontoto ang jeswk kha sisa jora tei ongkha hwnwi ang kha chongya. Norok sai mano 1978 o puila left government Tripura phaimani pore 1979 19 January Kokborok kok chini amani kok. Dirgo aswk bosor romwi je kok obohela to ongwi tongmani, o kok government language ni ba state language ni recognition ongmani pore. Bini pore twrwk twrwk khlai school ni simi college, college ni simi tabuk university level jora abono porwi manwi tongo. Phiya kwbang script no twi kwbangma debate tongo. Chwng sai mano chini Tiprasa rok tabukbo still para rogo, area rogo tabukbo abo hai Ingraji ba English aswk manthokya. Aboni bagwino chini tabuk phiya kwbang model generation o kwbangma tabuk western culture ba English medium rok kwbangma bangwi tongkha. To aboni bagwi je chini TSU ni puilani simi demand tongmani je chini amani kok, Kokborok kok, chini puila kok se develop ongna nango. Script o jaga aswk important ongya tongmani, puila kok develop ongthok. A bagwi chwng Roman script tei Bangla script, kaini script bai no jate swijakna ongthok, jate chini ma ni kok, amani kok pura hayung gwnangwi tiharjakna se ongthok. Abo se chini naharmung tongthok. Phiya khe ba unfortunately o BJP sarkar 2018 ni simi phaimani pore tabuk teisa borok khomota kiphilkha. Tini atwi saka, aboni swkang bo chwng nukha madhyamik rogo, 12 rogo, je norok Roman script bai ma swigla. Abo hai borok saka, aboni bai chwng protest khlaikha TSU lama o nokhorwi. To abo ottonto chini durbhagyor bishoy je double engine, je double engine, double khlaiwi Tiprasa rokni hamkrai khlaiyani poribotte double khlaiwi Tiprasa rokno uklogo mang onslaught rwi tono. Aboni birudde chwng TSU phainai salrogo, ebo je chini je nokhormani, abo ottonto nindaniyo ebong abo bwkhao nangmani bishoy, because language tei kok jotoni kaisa emotional bepar. Abo hai khe je chwrai rokno khlai tonmani, abo actually chaya. Tamoni hinkhe tabuk kwbangma abo hai student tongo, English medium ni student, jehetu taklai CBSE bo wngkha, hoitoba borok preparation nai tongkha na Bangla tei Roman kaini script bai no porinai ba tei khlainai. Borok tabuk ek mas se tongkha exam, ek mas swkang tini saklai rikha. Borok tamo wngnai, borok mark komwi thangnai, mark komwi khe borok teibo uklo onsongnai. Hai se Tripura ni education system onek onslojak. Khe abo kaisa je BJP ni sarkar, abo puro puri babe je chini Tiprasa rokni bagwi simi ya, overall Tripura hayung hasteni lukurokni bai bwswk hamya khlai tong, aboni just kaisa example se. Bwskango bomo hai rok choba rok nokhorna rok uansukjak tongo. Chwng naidi, chwng abono twi chwng jehetu tini se nukha, abo jehetu bini officially chwng letter nukyo kho, chwng paper o jebabe swikha nukha. To abono nugwino chwng khana rogo chwng bini thani memorandum yapharnai, SFI, TSU chwng abono twi khorang tisanai, jeswk manse kok salainai bo je bo right bai sabo bono aswk odhikar rikha je bo abo hai khlai man. Tamoni chwng sai mano dirgo bosor romwi je nwng college level, school level Bangla Roman bai swi tongo, aphuru kunu problem kwrwi. Tini khe nini achomsa tangwi problem wngkha ba. Chwng abono twiwi khanano immediately bo bai malainai. Tai bini tamo je o kok bwswk jora tei kubui, abo bo chwng sinani chai tongnai.